Selamat pagi kawan-kawan semua, apa kabar? Sekarang ini saya sedang masak video sup permintaan Siana. Hari ini dia tak pergi sekolah sebab dia ini demam batuk. Saya nak bawa dia pergi ke klinik satu Malaysia nanti. Nak minta itu surat cuti dia untuk hari ini, isyarat sekolah. Kalau dia tak ini, kalau budak-budak tak pergi itu, ya mesti surat dari dokter. Nanti itulah, nanti saya akan bawa si anak juga lah tengok klinik di satu Malaysia nanti. So, bahan-bahan si anak punya ini kuih tiaw sup. Di sini ada bawang yang saya sudah goreng sedia, 2 ekor udang, sedikit biskuit, dengan ini sedikit sayur sawi lah. Nah, ini kuih tiaw dia pun saya tengok dah lembut nih. Terus sekarang saya angkat ke sini. Saya pun tidak ingat di mana saya taruh itu sudut yang untuk saya ambil itu, ini khas untuk angkat mie ke video ke. Saya pun udah lupa taruh mana. Itu udah lembut, saya udah angkat taruh sini, dan saya akan simpan ini udang, sayur sawi, sedikit biskuit, dengan ini bawang goreng lah. Dan nanti suka si anak mau taruh apa, garam kah, kecap kah, suka dia nantilah. Ini resepi sarapan budak-budak yang paling terringkas. Sedikit lagi. Sayang nanti. Ini air pun udah mendidih. Saya angkat dan tuangkan ke sinilah kuih tiaw si anak ini. Ini panas juga kuali ini. Oke, sudah selesai, siap si anaknya ini. Permintaan kuih tiaw sup. So inilah dia kuih tiaw sup permintaan si anak. Udah siap. Nak, oh nak, udah siap. Nah, halo sekejap. Sini kau. Halo sekejap. Halo.
Nah, nanti angkat di sini lah, guna ini piring. Nah, nanti supaya tidak panas, angkat pelan-pelan tau. Nanti suka kau lah mau taruh garam kau mau taruh apa. Oke, sekian setakat di sini dulu video kita. Sekian terima kasih karena menonton. Jumpa lagi di lain video. Bye bye.